mina olen Kari Käsper, mina esindan siin Tallinna Tehnikaülikooli õigusinstituuti, kes on siis üheks partneriks selle meie filmi arutelude programmi juures, mida me siin nüüd korraldame järgmisel nädalal. Filme on rohkem, filme on 12 kogu selle programmi raames või isegi rohkem, 18 osa. Aga neid arutelusid on siis neljal õhtul ja me valisime välja mõned filmid, mille juures meil oli see idee, et ilmselt tekitavad piisavalt palju inimestes mõtteid, et mitte ainult kinosaalis neid hiljem vahetada, ma ei tea, paari minuti jooksul, vaid lausa pikemalt. Siin hakkab juhtuma palju põnevat. Peale meie inimõiguste eriprogrammi filme toimub siin nelja päeva jooksul erinevad diskussioonid. Esmaspäeval tuleb peale filmi kättemaks diskussioon naiste õiguse ja sotsiaalse staatuse teemal, kus siis filmi iraanlasest näitleja Anna ja ühtlasi ka naisõigusena ühes Kadi Viigiga siis arutlevad sellel teemal. Kes seda diskussiooni juhivad või mis on seal? Kas lihtsalt me diskuteerime, seisame, saame jälle hunniku võileibu ja siis räägime või mis hakkab juhtuma? Esmaspäeval juhib seda diskussiooni Eesti Inimõiguse Keskuse juhataja Marianne Meijorg. Ja siis võileibu ei pakuta, siis on siin toolid, oodatakse aktiivset inimeste kaasa elamist küsimuste vormis. Et see on selline avatud diskussioon, et ei ole niimoodi, et laval keegi peab loengut, vaid ongi, et inimene küsib, saab oma vastuse lavalt. Et oleks selline interaktiivne variant. Teisipäeval tuleb arutelu filmile Kaasa pisarad, mis siis räägibki sõja tagajärgedest tavalise inimese elus. Ja see on selles mõttes väga huvitav variant, et kõnelema tulevad filmi režissör ja produtsent. Ja enne seda tuleks kindlasti vaadata ka filmi, sest nad vastavad küsimustele ka juba saalis, et sealt see arutelu siis kulgeks loomulikult edasi ka siia alla. Neljapäeval on meil jälle üks huvitav päev. Üks huvitav arutelupäev ja pärast filmi Ebaseaduslik tuleb ka meil siin aatriumis kohe arutelu. Ja see arutelu ongi tegelikult kultuurilisest identiteedist. See arutelu on immigrantidest Euroopas ja siia on meil kutsutud huvitavad inimesed. Alates Barbi Pilvres, siis on Juhan Saharov Johannes Mihkelsoni keskusest Tartust ja kolmandaks on meil Anne Adamson, kes on tegelenud pagulastega Eestis. Et tuleb igati huvitav arutelu, mis järgneb väga huvitavale filmile. Ja reedel me lõpetame oma selle aruteluprogrammi peale sellist filmi, nagu on Itaallane, mis on selline tore komöödia, mis kõneleb ühest mehest, kes peab oma identiteeti varjama. Ja siis sellest lähtuvalt on ka meie aruteluteema. Ja seal arutlevad meil psühholoog, sotsioloog ja ajakirjanik, et tuleb väga selline tihe ja väga erinevatest vaatenurkadest koosnev arutelu. Kalendrisse ei ole sisse jõudnud veel üks arutelu, mis toimub 1. detsembril ja toimub see Radisson Blu Rävala puieste hotellis. Ja rääkijaks on Venemaa inimõiguslane Lev Ponomarjov, kes siis valgustab inimõiguste olukorda Venemaal ja see oleks nagu siis ka nende filmide peegelduseks, mis räägivad Venemaast ja just selle filmi peegelduseks, mis esilinastus reedel ja kus väga palju räägiti Venemaa olukorras ja Venemaa poliitikatest. Thank you.